Wel, bore da, shwmai, a chroeso i'r wers fyw yma ar gyfer y dweinwyr Adobe Express gyda fi, Meredydd. Croeso enfawr i chi, diolch i chi athrawon am gyfrestru ar gyfer y sesiwn. Llwyth o athrawon wedi gyfrestru ar gyfer y sesiwn yma bore yma ar gyfer wythnos Gwrth-Fwlio wrth gwrs. Mae'n wythnos Gwrth-Fwlio, falle bod chi wedi cael gwasanaeth arbennig ar gyfer hwnna heddi, neu falle bod chi wedi bod yn dysgu amdano fe, beth allwn ni wneud i helpu bobl sy'n cael ei bwlio, beth allwn ni wneud i atal bwlio ac yn y blaen. Nawr, mae da ni ddwy weithgaredd ar eich cyfer chi gan ddefnyddio Adobe Express bore yma. Felly, rhowch wybod i ni pa ysgolion sy'n ymuno, rhowch wybod i ni yn y chat, neu lle yn y comments ar YouTube, neu yma'r streamiad. Neu hefyd, mae yna un ysgol wedi e-bostio yn barod bore yma hefyd, a na i ddarllen eich sylwadau chi mas na. Felly, dewch a'ch cyfarchion i ni gael rhoi nhw fyny ar y sgrin. Nawr, os ych chi heb ymuno gyda ni o'r blaen ar gyfer sesiwn arweinwyr Adobe Express, dyma reolau air arweinwyr Adobe Express. Yn gynta, os angen i chi oedi y ffrwd fyw, mae croeso i chi wasgu pause ar y fideo a cymryd cwbl o funudau i ddal lan os ych chi'n teimlo bod fi yn mynd chydig yn ei gyflym. Yn dweud hynny, dwi yn mynd i fod yn mynd nôl ymlaen o'r porwr ar iPad. Y porwr yw beth ych chi'n defnyddio os ych chi ar rhywbeth fel Chromebook neu laptop, PC, Mac, y math yna o beth. A hefyd i fi mynd i fod ar iPad, ar yr app Adobe Express ar iPad. Felly fi yn mynd i fod yn gwneud y ran fwyaf o'r gweithgareddau yma ddwy waith sy'n mynd i roi chydig o amser ychwanegol i chi. Yr ail reol yw, cofiwch athrawon, os ych chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn, bod yna dystysgrif ar gael i bawb sydd wedi cymryd rhan. Bydd e-bost yn dod mas i chi athrawon sydd wedi cofrestru. Tua 4 gloch prynawn yma, gyda dolen le allwch chi lawrlwytho dystysgrif i roi mas i bob person sydd wedi cymryd rhan. P'un bod eich disgyblion chi'n gwneud un weithgaredd, ddwy weithgaredd, stym ots, os ych chi wedi cymryd rhan, mae yna dystysgrif i chi. Ac yn olaf, mae da ni eleni gyfle i chi hawlio parti pizza ysgol gyfan. Nawr, yn syml, mwyn ennill parti pizza, mae angen i'ch ysgol chi gasglu 3 phwynt. 3 phwynt. Felly, fel i ni'n cael y 3 phwynt yma, wel i gael 1 pwynt, dyma beth sy'n angen i chi wneud. Mae angen i chi i gael naill llai 100 o blant, neu, os ych chi'n mynd ysgol yn llai, pawb o flwyddyn 3 i 6 i gymryd rhan mewn o leia un o'r gweithgareddau ar y gwersi byw. Na, sdim rhaid i nhw wneud yn fyw, achos falle bod dim digon o ddyfeisiau gyda chi pawb i ymuno yn y wers fyw, ond falle bod rai o'n chi sydd ar y wers fyw mynd i fynd mas fel arweinwyr digidol a dangos i ddosbarthiadau eraill fel i wneud, enghraifft, falle just y weithgaredd gyntaf. Neu, wrth gwrs, mae'r un ddolen i chi wedi defnyddio i ddod i'r wers fyw yma hefyd yn mynd i fod yn dod i recordiad y sesiwn nes ymlaen. Felly, falle bod rhaid dosbarthiadau yn mynd i wylio y recordiad o'r sesiwn mwyn cwblhau 1 neu'r 2 weithgaredd. Nawr, os ych chi'n llwyddo i gael 100 o blant neu pawb o flwyddyn 3 i 6 i gymryd rhan mewn rhyw ffordd mewn gwers fyw, yna, ar yr e-bost sy'n dod mas yn 4 gloch, mae yna ffurflen sydyn le allwch chi nodi bod chi wedi gwneud hynny. Bydd eisiau chi dynnu lluniau o'r wahanol dosbarthiadau yn cymryd rhan a rhannu reina gyda ni. A unwaith i chi wneud dyna pwynt cyntaf chi, unwaith i chi wedi cyrraedd 3 phwynt, i chi gael parti pizza ysgol gyfan, ond chi hefyd yn cael gwobr ysgol gyfan yn nodi bod chi yn ysgol arweinwyr Adobe Express. Rhyw fath o wobr i roi lan ar y wal. A chi'n bod beth? Mae'r ysgol gyntaf erioed wedi cyrraedd y 3 a wedi ennill yr wobr a mae eisiau ni drefnu'r parti pizza ar ei gyfer nhw'n barod a ysgol o Gymru yw nhw. Felly, ewch ati i gasglu'ch pwyntiau i hawlio'ch parti pizza. Right, nawr te, beth ni'n mynd i fod yn gwneud heddi? Wel, mae'r gweithgareddau heddi ar dudalen heriau sydd yn sgrolio ar waelod y sgrin dyn ni fan hyn, chi'n gweld? Felly, ewch i bit.ly/express-bwlio24. Iawn, hwnna yw'r dudalen heriau. Gewn ni hwnna lan ar y sgrin nawr mewn eiliad i chi gael i gyrraedd e. Dych chi'n gweld, dyma fe fan hyn. Right, nawr. Llwch chi weld e fyna, na i zoom o mewn yna fe fel bod chi'n gweld yr testyn bach yn gliriach. Felly llwch chi deipio hwn i fewn i tab arall ar eich porwr, bit.ly/express-bwlio24. Neu os ych chi'n defnyddio iPad neu dyfais sy'n gallu sganio cod QR, wel, llwch chi sganio'r cod QR yma sydd yn mynd i ddod â chi yn syth
i'r dudalen yma. I ni wedi cael un siwmai yn barod. A efe siwmai arall oedd y bing bong na? Gawn ni weld nawr. Nage, sy'n meddwl tawe. Nage. Ond ni wedi cael un siwmai yn barod. Felly, helo enfawr a siwmai i chi i... Dych chi'n gweld, Mr McBride sydd wedi ala fe fi. Fi wedi sgrolio bant o'r e-bost nawr. Gawn ni blwyddyn 5 yn ysgol Saron. Blwyddyn 5 draw fyna yn ysgol Saron gyda Mr McBride. Mr Harry McBride. A na pwy mae'r hen i fi, ddysgus i Mr McBride pan oedd e yn yr ysgol. Felly, diolch i ti Mr McBride am ddod a dy ddosbarth blwyddyn 5 yn ysgol Saron draw. A dewch eich sylwadau mewn os ych chi'n ymuno gyda ni, fel bod ni'n gallu gweud tro mai. Right, dewch ni gael gweld beth yw'r gweithgareddau ni'n mynd i fod yn gwneud ar y dudalen heriau yma. Na chi na sgrolio lawr. Her gynta, ni'n mynd i fod yn animeiddio dyluniad Gwrth-Fwlio. Ni'n mynd i fod yn animeiddio dyluniad Gwrth-Fwlio. Iawn. A ni'n mynd i greu animeiddiad, sy'n mynd i fod yn lot o hwyl, ond hefyd ni'n mynd i gael fersiwn arall o'r prosiect yma sy'n gallu cael ei argraffu. Achos mae animeiddiadau'n cool, ond ydych chi ddim yn gallu argraffu nhw mas ar bapur, ydych chi. Felly, dewch i ni gael neidio mewn te i Express i gael dechrau ar hwn. Nawr, mae Express dy fi fan hyn ar y tab drws nesaf i'r dudalen heriau. Chi'n gallu gweld ar y top fan hyn, felly dwi'n ni glicio, dyna fe. A ar hyn o bryd mae Express yn Saesneg. Os ych chi rioed wedi agor Adobe Express o'r blaen, mae chi'n mewn gofnodi hwb, a mae ydych chi'r deilsem yna gyda'r eicon Adobe Express sydd yn edrych fel hyn, a'r dangosfwrdd hwb, a'r dudalen cartref hwb, a mae hwnna'n dod â chi fan hyn. Nawr, dych chi'n cael newid Express draw i'r Gymraeg, felly i wneud hynny, cliciwch ar yr avatar drws nesaf i'r gloch. Nawr, ar gyfrifon hwb, fi'n credu bod eich avatar chi yn rhyw fath o liw glas. Felly, drws nesaf i'r gloch, dim cacen a llygen, fel sy'n gyda fi. Felly, cliciwch ar yr avatar, a wedyn, o dan settings, allwch chi newid yr iaith wedyn fan hyn. Chi'n gweld, mae'n dweud English United States. Clicio ar y gwymplen, dewis Cymraeg, a na fe, i ni nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Right. Mae yna e-bost wedi cyrraedd, ond rhywun yn dweud rhywbeth diflas i fi yw e. Dim byd i wneud ar wers. Right. Ai, hwnna lawr. Right te. Beth i ni'n mynd i fod yn wneud? Wel, dewch i ni gael dechrau gan greu graffig. Felly, i ni'n mynd i ddod draw i'r ochr dde fan hyn, i'r deilsen fawr werdd sydd yn dweud creu graffig. Clicio ar hwnna, a mae hwnna'n agor golygydd Adobe Express. I fyny. Iawn. Nawr, i ni yn moyn gynta trefnu ein cefndir. Dewch ni gael sort o mas ein cefndir. Nawr, wrth wneud hyn, pan ych chi'n gosod cefndir effeithiol, mae hwnna'n aml iawn yn gallu gosod naws eich dyluniad cyfan chi o ran y lliwiau eich chi'n mynd i ddefnyddio. A byddwch chi'n gallu gweld hwnna ar hyd weithgaredd heddi. Felly, i ddod o hyd i gefndiroedd, dwi'n mynd i fynd i'r elfennau ar yr ochr chwith. A lan ar y top, dwi'n mynd i ddewis cefndiroedd. Nawr, fan hyn, dwi'n mynd i chwilio. Nawr, allwch chi chwilio, neu allwch chi sgrolio. Allwch chi sgrolio lawr a mynd trwyddo'r gwahanol bethau fan hyn, gwahanol batrymau er enghraifft. Ond, doi beth i fi'n eitha licio chwilio am yw na llai gradient. Iawn, mae rhywun newydd e-bostio, dwi'n meddwl, dych chi'n gweld. A fe, a chi'n gweld mae yna lwyth wedyn o raddliwiau hyfryd fan hyn, allwch chi ddewis. A os ych chi'n moyn gweld nhw ar eich taflen, jyst cliciwch yna nhw, a mae'n ychwanegu fe. Os nag ych chi'n siŵr o hwnna, cliciwch ar un arall, chi'n gweld? A mae e jyst yn dangos y gwahanol gefndiroedd ar eich dyluniad chi. Felly, mae gradient yn un neis, a na beth arall sy'n un eitha neis, yw abstract. Chi'n gweld chi'n cael pethau cool fel hyn, mae hwnna'n cool yn nhw. Felly, cymrwch ty bach amser nawr i ddewis eich cefndir, achos chi'n gwybod beth i fi'n mynd i offer nawr, yw mynd draw i'r iPad a wneud yr un peth. Iawn? Felly na i ddechrau bant gyda... pa un na i fynd am gwedwch? Na i fynd am hwn ar gyfer y porwr. Felly mae hwn yn un abstract.
A fi'n mynd i wneud o draw i'r iPad nawr, a na i ddefnyddio cefndir graddliw, na i wneud gradient draw ar yr iPad. Right, dych chi'n gael swap o'r sgrin te. Ble mae fy llygod yn i? Cofio fan hyn. Right, iPad lan ar y sgrin, na fe. A mae rhywun wedi e-bostio, dych chi'n weld pwy sy'n ma? Pwy sy'n na? Aha! Helo! Mae dosbarth botwm Cris Ysgol y Gwernant yn edrych ymlaen i'r wers. Dyma'r drydydd wers i ni wedi wneud. Mae'r plant wrth ei boddau. Diolch, mae'n Rhys. Wel, diolch i chi, Miss Rhys. Diolch am eich neges chi. A croeso i chi, dosbarth botwm Cris, draw fan Ysgol y Gwernant. Croeso enfawr i chi i'r sesiwn. A dewch mewn eich negeseuon. Llwch chi ateb nôl ar yr e-bost le nes i ddanfon o dolenni. Na'r peth gorau i wneud. Os ych chi moyn eich neges i ddod. Na'r unig inbox i'r agor dy fi ar hyn o bryd. Right, dyma fi ar yr iPad. Chi'n cofio beth nes i glicio ar y deilsen werdd yn y cornel top ochr dde sydd yn dweud creu graffig. Tap ar hwnna. Right. Nawr, be dwi'n moyn wneud yw chwilio am gefndir. Felly mae'r cefndiroedd, os chi'n cofio, ar yr ochr chwith o dan elfennau. Unwaith dwi wedi mynd i'r elfennau, ar y top, mae da fi pob un asedau dylunio, a wedyn y trydydd un ar draws yw cefndiroedd. Nawr fan hyn, dwi'n mynd i chwilio am gradient eto. Gradient. Na fe, gradient. Iawn. A pa un na i fynd am te? Hwnna'n un neis. Ydy, hwnna'n un hyfryd. Ydy. A mae'n wahanol iawn i'r un sydd fi ar yr porwr hefyd. Felly, gret. Iawn. Felly, gobeithio bod chi gyd wedi dewis eich cefndir. A newn ni nôl te i'r porwr i gael symud ymlaen. A chi'n gweld fan hyn, falle gobeithio bydd ddim angen bod chi'n oedi i'ch fideo, os chi pos yr fideo, achos mae bach o amser ydych chi tra bod fi'n mynd nôl ymlaen. Right, nawr te, dych chi'n gael mewn am testyn cyntaf ni te. Felly, ni'n mynd i glicio ar yr ochr chwith ble mae'n dweud testyn. A wedyn ar y top fan hyn, y botwm glas sy'n dweud ychwanegwch eich testyn. Iawn. A mewn fan hyn, dewch i ni gael teipio Wythnos, Gwrth-Fwlio 2024. Iawn. Nawr, i ni'n mynd i roi'r testyn yma ar siap bwa. Felly, i wneud hynny, draw'r ochr chwith fan hyn, chi'n gweld mae'n dweud cynlluniau testyn. Cliciwch ar hwnna, a wedyn chi'n gweld fan hyn, mae da ni bwa fanna. Clicio ar hwnna, a na fe, mae'r testyn fanna ar siap bwa. Iawn. Beth sy'n dod nesa te? Wel, nesa, i fi yn mynd i ychwanegu siap tu ôl i'r testyn. I'n ychwanegu siap, sgroliwch lawr, a chi'n gweld mae'n dweud fan hyn, siap. Clicio ar hwnna, a na fe, mae wedi rhoi siap i fi. A fi'n mynd i gynyddu maint y siap fel bod dyna'r cefndir yna tu ôl i'r testyn yn neis ac yn fawr ac yn drwchus. Nawr, allwch chi hefyd newid lliw y siap. Ar hyn o bryd, mae'r testyn yn ddu a mae'r siap yn felyn. Allwn ni gyfnewid nhw, clicio fan hyn. Yn dwi eitha licio hwnna. A chymod beth arall allwch chi wneud, os mae'ch cefndir chi, fel sydd fi fan hyn, mae'r cefndir yn olau, mae'r siap yn dywyll, a mae'r testyn, wel, allan ni dorri'r testyn allan. Felly, yn hytrach na bod yn felyn, fel mae ar hyn o bryd, mae yn dryloiw. A beth dwi'n gwneud wedyn yw gweld, chi'n gweld, beth dwi'n gweld yr lliwiau'r cefndir drwy'r testyn. Mae hwnna'n gweithio neis. Ond os ych chi moyn hwnna i weithio, mae angen bod yr siap yn liw hollol wahanol i'ch cefndir chi. Felly, os mae'ch cefndir chi yn dywyll, felly bod angen i'ch siap chi fod yn olau a wedyn torri'r testyn allan. Os chi'n trial mae'n anodd i'w ddarllen, yna peidwch y torri'r testyn allan a dewyswch liw i'ch chi'n hoffi. Right, nawr, beth olaf fi'n ei wneud cyn wneud o draw'r iPad yw dewis ffont arall. Oherwydd, dwi ddim yn hoffi o'r ffont yma. A licen i gael ffont mwy trwchus hefyd. Felly beth am i fi just edrych ar y ffontiau argymhellir, clicio'r gweld y cyfan fan hyn.
A dwi jyst yn sgrolio lawr. O, e-bost yn mynd. Os yna rhywun yn dweud helo? Nagos. Atgof o ryw gyfarfod. A dwi jyst yn sgrolio lawr. Na fe, chi gweld, mae hwnna'n un trwchus neis. Mae hwnna'n yn opsiwn. Llwch chi ddangos mwy. A dwi'n chwilio am ffont clir. Wel, ddim hwnna. Sgwylwch ar hwnna. Hwnna'n anobeithiol, nhw gyda'r effaith yma. Dewis ffont clir neis, dyna ni. Hwnna felly. Gret. Iawn. Nawr testyn yn ei le. Felly, ychwanegu testyn, ysgrifennu Wythnos Gwrth-Fwlio 2024. Troi hwnna i fod ar gynllun testyn bwa. Ychwanegu cefndir, a wedyn dewis lliw i'r cefndir, dewis lliw i'r testyn, neu torri'r testyn allan. A'r peth ola nes i wedyn o dewis ffont. Right, draw i'r iPad i gael dilyn y camau yna te. Dyma ni ar yr iPad. I ychwanegu testyn, dwi'n mynd i glicio ar y testyn ar ochr chwith fan hyn. A wedyn y botwm glas ar top sy'n dweud ychwanegwch eich testyn. Right, mewn hyn dwi'n mynd i deipio Wythnos Gwrth-Fwlio 2024. Gret. Cuddio'r bysellfwrdd, a nawr rydym mynd i fynd i'r cynlluniau testyn a dewis bwa. Right, just dod lan a maint y testyn na. Dod lan a fe dop y sgrin, dop y canfas. Right, y peth nesaf nes i os chi'n cofio nawr yw ychwanegu siap fel cefndir i'r testyn. Felly, ychwanegu siap, dwi'n sgrolio lawr, a dwi'n mynd i siap fyna. Gret. A wedyn dwi'n mynd i ddod i fyny a maint y siap. Dyna ni fel bod e'n drwchus neis. A eto, fi'n mynd i gyfnewid y lliwiau'r testyn a'r siap. Chi'n gweld fan hyn? Chi'n clicio fan hyn i gyfnewid y lliw y testyn a'r siap. A wedyn dwi'n mynd i dorri'r testyn allan. Ydy, mae hwnna'n edrych yn neis, ond bydd e'n edrych yn well beth os mae'r ffont yn drwchus, achos byddai'n gweld mwy o liwiau'r cefndir na drwyddo fe. Felly, unwaith fi'n hapus o'r siap, lan ar top o'r chwith fyna, chi'n gweld mae'n fotwm yn nôl, na fe. A fan hyn nawr allai fynd a gweld y cyfan a chwilio am ffont trwchus neis. Mae hwnna'n un da. Ydy, mae hwnna'n un gret. Na fe. Ideal. Falle ar ôl chi'n neud hwnna, felly bydd eisiau chi ail feintio chydig, felly bydd pethau wedi symud o amgylch, ond dyna ni, mae da fi'r bwa na lan ar dop y dudalen. Iawn, nôl i'r porwr te i ni gael mynd ymlaen. Iawn. Nawr, nesa, i ni'n mynd i ddyblygu y testyn yma ar gyfer darn arall y testyn. Nawr, ar y dudalen heriau fan hyn, mae yna ddoi air. Syml iawn, bydd garedig. Byddwch yn garedig. Yn syml iawn, os chi ddim yn siŵr beth i wneud, jyst byddwch yn garedig. A ni wedi clywed, fi'n siŵr i chi wedi clywed hwnna'n cael ei ddweud mewn sawl gwasanaeth ar hyd y flwyddyn. A mae'n mor syml, a mae'n rhywbeth sy'n eisiau ni gyd i ffocysu mwy ar wneud, dwi'n meddwl, yw just bod yn garedig. Bydd garedig. Nawr te, dewch i ni gael dyblygu'r testyn yma sda fi. Felly 3 dot, dyblygu. A nawr mae da fi ail fwa. Nawr, sa'i moyn y testyn yma i fod ar fwa, felly dwi'n mynd i newid i gynllun testyn dynamig. Felly dwi'n clicio ar yr ochr chwith fan hyn ar cynlluniau testyn, a dwi'n dewis dynamig. Na ni. A'n syml iawn nawr, dwi'n mynd i newid y testyn mewn fan hyn, felly clicio mewn yna, a wedyn bydd garedig a talnod llawn. Nawr, mae lan i chi os ych chi moyn. Nawr, a hefyd, falle bod ych chi rhyw ddwediad arall i chi moyn dweud. Falle bod ych chi rhyw gyngor gwahanol ar Wythnos Gwrth-Fwlio. Ond, allwch chi benderfynu, ydych chi moyn bod e'n ddwy linell fel yna? Neu ydych chi moyn ei fod yn un linell? Allwch chi wthio blwch testyn dynamig o amgylch ta fel bynnag i chi eisiau. Na ni. A dwi'n hoffi fel mae hwnna'n disgwyl fyna. Allwch chi fynd mewn i'r siap, newid maint y siap eto fan hyn, felly bod fi moyn i hwnna ddod lan. Ydych chi moyn cau gwaelod y bwa fel hyn? Hwnna'n gweithio neis, ynddo e? Pam lai?
Pam lai? Bod fi'n cael gweilod y bwa gyda hwnna. Yeah. Great. Iawn te. Hwna di wneud. Right. A I draw fi'n meddwl te i'r iPad I gael wneud yr un peth. Right. iPad. Dyma ni ar yr iPad. Dyma'r testyn. Felly di tapio'r testyn. Nawr dwi'n tapio ar y 3 dot. A dwi'n dewis dyblygu. A gyda'r un yma wedyn, dwi'n mynd i fy mewn i'r cynlluniau testyn a dewis dynamic. Fe. A nawr I fi jyst yn mynd I ddileu'r testyn yma I gyd, delete, a teipio mewn fan hyn, bydd garedig. Bydd garedig. Tal no llawn. Eto, allai benderfynu ydw I moyn nhw'n I fod fel bloc, neu ydw I moyn fe fod ar linell, llinell yn gweithio neis. A wedyn ydw I moyn mynd mewn i'r siap eto a cynyddu maint y siap. Dyna ni fel bod reina yn cau y bwa yn daclus neis. Iawn. OK. Siwr I chi'n dod ymlaen, ffrindiau? Chi'n dod ymlaen yn iawn? Pawb yn cael hwyl, gobeithio? Reit, beth sy'n dod nesaf te? Wel, reit. Nesaf, I ni'n mynd I chwilio am eicon. Reit, ni'n mynd I chwilio am eicon tro yma. Felly, I chwilio am eicon, dwi'n mynd I fynd i'r elfennau eto. A dwi'n mynd I fynd i'r eiconau. Nawr, mewn fan hyn, allwch chi chwilio am rhywbeth fel kindness. Hwna, iawn. Mae hwnna'n sawl eicon da mewn hwnna, does e? Sawl eicon da mewn hwnna. Neu friend. Chwilio am hwnna. O, mae'n rhaid da mewn hwnna. Licio hwnna. Yeah, great. O, mae rhaid yn rhaid yr ysgwyd llaw yma. High five fan hyn. Licio hwn. Pawen lawen. Dwi'n rhaid yma hwnna, dwi'n meddwl o pawen lawen. Hwna'n yn great. A mae'n syniad da felly bod lliw yr icon yma yn atseinio lliw eich siap chi. Felly mae'r siap yn ddi gyda fi. Felly mae'n gweithio neis dy fi fan hyn nawr bod y pawen lawen yma hefyd yn ddi. Ond os dyw'r lliw na ddim yn gweithio I chi, allwch chi newid lliw y llenwad draw fan hyn. Iawn? Felly dewiswch eicon neis I roi mewn yna yn y bwa. Right, wel oedd hwnna'n ddigon rwydd. Dewch ni gael neidio draw i'r iPad I wneud yr un peth, de? Dyma ni. Felly elfennau, sgrolio draw I eiconau, a tro hyn dwi'n chwilio am friend. Wps, dewch ni gael sillafu fe'n gywir. Friend, na fe. Neu kindness. Oedd hwn yn un da, ond oedd ewn i'n licio hwnna fyd. A dyma'r eicon mewn. Eto allan I newid I lewe os byddwn ni eisiau draw fan ar yr ochr chwith. Ond I fi'n eitha hapus da hwnna mae'n matcho gyda'r D sydd o amgylch y testyn. Felly mae hwnna I gyd yn gweithio neis. Right, iawn. Ni dwi'n ymlaen yn dda ma nawr. Be sy'n dod nesaf te? Wel, nesaf mae dyn ni ddarn o destyn arall eto. Sef hwn. Wedi gweld bwlio'n digwydd, dwed wrth oedolyn cyfrifol. Ty bach o gyngor. Nawr te, felly chi ddewis rhywbeth gwahanol fan hyn. Iawn, gyngor. Os ych chi'n gweld bwlio'n digwydd, neu os ych chi'n cael eich bwlio, beth rhoi cyngor da. Felly dyma un, os ych chi'n gweld bwlio'n digwydd, dwedwch wrth oedolyn cyfrifol. Right, copio hwnna, felly dwi'n dewis fan hyn, Ctrl-C I wneud copi, a nawr I fi'n mynd I ddyblygu eto'r testyn yma. 3 dot, dyblygu. Lawr o fe. A dwi'n mynd I Ctrl-V, dyna ni. A mae hwnna wedi glido mewn fanna. A chi'n gwybod beth? Mae hwnna ar ddwy linell yn gweithio yn berffaith. Dwi'n meddwl. Gweithio yn berffaith. Ydy. Iawn. Ond dewch ni gael wneud yr un peth draw ar yr iPad, te. Felly, iPad, dyma ni. Iawn, felly mae da fi dudalen heriau ar agor ar Google Chrome. Iawn. Felly,
Allen ni deipio hwn mewn, allen ni sy'n rhaid I fi gopio a glido fe, allen ni deipio hwn a gweud y gwir. Ond, dewch I ni gael hynny. A weithiau, chi gweld ar yr iPad, diar anwyd, mae copio a glido testyn ar yr iPad yn gallu bod fel hyn yn ben tost. Fel I chi'n gweld reit nawr dy fi fan hyn. Chi'n goffo dal eich bus lawr. Right, na fe. Goffo si drial na rhyw beder gwaith fyna. Unwaith chi wedi dewis y testyn, chi'n gweld mae'r glas dros dy fe, tapio yn hwnna wedyn, copi, nôl draw I Adobe Express. Right, dewch I ni gael dyblygu'r testyn, gret, na fe. A nawr, mewn fan hyn, dewch I ni gael delay hwn I gyd, delete. Nawr, I lido hwnna mewn, I glido fe, pasto fe mewn, ydych chi'n gweld ar y bysellfwrdd ar y sgrin, a reit draw yr ochr chwith, chi'n gweld mae ydych chi yr saith am yn ôl, y saith am lan, undo, redo, drws nesau hwnna, uwch ben yr I-fin ar y bysellfwrdd, lan uwch ben yr I-fin, chi'n gweld mae yna glipfwrdd, D, gyda taflen o bapur gwyn. Hwna yw glido, paste. A na fe, wedi glido hwnna mewn. Iawn? Nawr, cuddio bysellfwrdd. Nawr, ydw I moyn gwthio'r llinellau yma o amgylch mewn ffordd wahanol. Ie, mae hwnna'n gweithio eitha neis. Na fe. Fel na. Right, nawr mae rhan gynta hwn, bron ar ben. Na gyd sy'n ei wneud nawr yw ffotograff. Mae angen delwedd yn ei llun arno ni I ddod I yn y bwlch na sydd yng nghanol y dyluniad. Felly, dewch I ni gael symud nôl i'r porwr I gael gwneud hynny. Right, I fi yn mynd I fynd y tro ma te i'r cyfryngau. A o dan y cyfryngau, I fi mynd I chwilio am luniau. A fan hyn, allan I chwilio am rhywbeth fel Friends. Friends. Lle ni wedi Friends School, felly. Fel bod ni'n cael delweddau o ffrindiau yn yr ysgol. O, dyma ni. Perffaith. A na gyd I fi moyn fan hyn yw grŵp o bobl, plant ysgol I gyd yn hapus achos bod nhw yn gwybod fel I ymateb I fwlio a bod yn garedig iddi gilydd. Nawr, dwi'n mynd I dorri'r cefndir mas, felly fi yn chwilio am ddelwedd ble mae yn mynd I gallu torri'r cefndir mas yn eitha taclus. Iawn? Felly mae'n helpu weithiau wedyn I beidio cael, chymod, hwn er enghraifft nawr. Mae hwnna'n lun cool iawn, ond os na I dorri'r cefndir mas hwnna, chymod, mae'r ymylon yma yn mynd I edrych bach yn rhyfedd. Felly, chi moyn gweld, chymod, mwy ohonyn nhw. Rhywbeth fel hyn. Nawr, fi'n gwybod bod gweilod I coesau nhw allan o'r shot. Ond allai guddio hwnna ar yr... Trio cuddio hwnna ar dop y testyn, llai. Rhywbeth o hwn. Rhywbeth gyda hwn. Ond mae ysgwydd y bachgen yma, chi'n gweld, mas o'r shot, sydd ddim yn gred. Felly, triwch ffindo llun le ni gweld pawb yn eitha clir. Nawr, chi'n bod, mae'r un yma nawr yn berffaith, yn dweud. Right, dechrau ni gael trial gyda'r un yma. Felly, mae'r llun yn dod mewn. Chi'n gweld yr... Na fe, mae wedi llwytho, clicio arno fe, tynnu'r cefndir, a wneud e gymryd chydig eiliadau, 5 eiliad, a na fe. Jobyn bendigedig. Nawr, be fi'n ei wneud nawr yw just gweld faint allai lenwi yr bwlch ma sydd â fi. A chi'n gweld, stym gwahaniaeth dy fi bod pen a traed yn just mynd dros y siap ychydig. A dweud y gwir, fi'n licio hwnna, fi'n meddwl bod e'n cool. Iawn, chi'n gweld mae troed y ferch yma ar y testyn fyna, a mae pen y bachgen yma lan ar y testyn fan hyn, ond fi dal eich darllen popeth yn glir. Ie, mae popeth dal yn glir, a mae'r gorgyffwrdd yna, yr overlap yna, yn neud y dyluniad chydig yn fwy diddorol. A llai hyd yn ôl, chi'n bod, allwch chi pwysio fe tyn bach, mae pen y bachgen yna nawr yn gorgyffwrdd gyda'r E ar dy, ond wrth yswm, o dwi dal yn gallu darllen yn glir, ydw. Felly, os ydych chi dal yn gallu darllen yn glir, hwnna sy'n bwysig. Felly, arbrofwch gyda ydych chi yn moyn bod pethau'n gorgyffwrdd yn overlapo o gwbl. Right, wel mae hwnna yn edrych yn ardderchog ar y porwr. Dewch i ni gael mynd draw i'r iPad ar e, I weld os allai ffindo delwedd cystel. Right, draw i'r iPad.
Dyma ni. Draw'r ochr chwith, cyfryngau. Dwi'n mynd i'r lluniau a fi'n i chwilio fan hyn am School Friends. Right. A dewch chi'n cael trial ffindo rhywbeth cystel. Rhywbeth cystel. Mae llwyth o luniau da yma, fel chi'n gallu gweld. Pa un dwi'n mynd i fynd amdano fe de. Mae'r rhain yn edrych yn hapus yn dyn nhw. Ydyn. Mewn o'r lluna, ar sydd fe lwytho, chi'n gweld y cwmwl na yn y smotyn oren, yn y cornel top o'ch chwyth y llun, yn meddwl bod e dal yn llwytho i fewn. Chi dal yn gallu gweithio bethau eraill tra bod e'n llwytho, ond chi ddim yn gallu tynnu'r cefndir tan bod y ddelwedd wedi llwytho. Iawn? Na pam, chi'n gweld mae botwm tynnu'r cefndir yn llwyd fyna dy fi ar y foment. Dyna ni. Right, nawr, mae e wedi llwytho, mae'r cwmwl wedi diflannu, ond dwi'n dal yn bodlon i fi i dynnu'r cefndir. Nawr, weithiau mae'n neud hwnna, nawr gan y man. Os mae'n neud na, cliciwch i ffwrdd o'r llun, a clicio nôl yna fe, mae yna nawr. Right, clicio tynnu'r cefndir. A dewch ni gael gweld siwr jobyn mae wedi wneud. Ardderchog, diolch yn fawr i ti Adobe Express. Mae hwnna yn jobyn gwych. A dwi'n gwneud un peth, pa mor fawr allai wthio'r testyn yma. Mae'r ferch yna yn y siwmper werth, chydig bach yn dalach, felly lle roi hi felly yn y bwlch rhwng bydd a garedig. Gret. Gret. Mae hwnna yn edrych yn ffab. Felly, hwn nawr te uwch fersiwn chi sy'n mynd i allu cael ei argraffu. Felly mae eisiau ni ei arbed y prosiect. Ar hyn o bryd, enw'r prosiect mae heb deitl ar dyddiad heddi. Felly lan y corn y top o'ch chwith, tap fyna, delay y testyn yma, a i fi yn mynd i arbed hwn fel Gwrth-Fwlio 2024. Iawn, gred. Right, a'n drawn ar te i'r porwr, i ni gael gweld fel i ni mynd droi hwn yn animeiddiad. Dyma ni ar y porwr. Na enwi hwn hefyd lan o'r top yn hyn. Animeiddiad Gwrth-Fwlio 2024. Gret. Right. Nawr te. Dyma be ni'n mynd i wneud. I ni yn mynd i ddyblygu'r dudalen yma o fewn y prosiect. Iawn? Hwn yw'n un ni'n mynd i allu argraffu os ych chi eisiau. A os ych chi moyn argraffu fe, allwch chi glicio lawr-lwytho fe fel PDF neu PNG neu beth bynnag. Right, on. Ar gyfer yr animeiddiad, be ni'n mynd i wneud yw dyblygu y dudalen yma o fewn y prosiect. Felly, lan yn y cornel top ochr dde, cliciwch ar ychwanegu, a fan hyn, dywyswch dyblygu. Iawn? Ychwanegu, dyblygu. A ni nawr yn gweithio, chi'n gweld, ni nawr yn gweithio ar tudalen 2. A ar dudalen 2, i ni'n mynd i gael gwared ar y llun yna o'r ffrindiau. Iawn? Nawr, pidwch yn poeni, os a i nôl i dudalen 1, gan glicio ar y botwm yn nôl yma, tudalen flaenorol, colw fan hyn. Iawn, tudalen 1, lan fan hyn, mae'r ffrindiau fan hyn. Ond os fi'n mynd mlaen i dudalen 2, i ni wedi delay y ffrindiau yna, a mae'n animeiddiad, ein cymeriad ni'n mynd i fy mewn yna. Right, a i draw i'r iPad na te i gael sort o hwnna i gyd mas, cyn bod ni'n dechrau ar yr animeiddio. Dyma fi ar yr iPad. Right, felly chi'n cofio beth nes i o dyblygu'r dudalen. Felly lan yn y cornel top ochr dde, nawr ar fy sgrin i fan hyn, mae e o dan yr logo Adobe Express, right yn y cornel top ochr dde. Mae yna fotwm bach crwn gyda arwydd plus yna fe, fan hyn. Iawn, clicio ar hwnna, a wedyn dyblygu. A dyma ni nawr dwi ar yr ail dudalen. Clicio ar y ffrindiau, a wedyn chi'n gweld y bin fyna uwch ben y ffrindiau? A na fe maen nhw wedi mynd. Right. Os i fi moyn mynd nôl i dudalen 1, na gyd fi'n gofyn wneud yw tapio ar y top fan hyn ar y tudalennau, chi'n gweld, a mae'n dangos dudalen 1, dudalen 2. Tap, tap, dwywaith ar dudalen 1, fi nôl ar dudalen 1. Nôl ar y botwm na ar y top, tap, tap, fi nôl ar dudalen 2. Right, nôl i'r porwr te i gael animeiddio. Nawr, mae'r animeiddio yn gweithio'n wahanol ar yr iPad
ar y porwr. Felly, reina chi sy'n ar yr iPad, felly mae rhaid chi just oedi am ychydig, byddwch chi ddim yn gallu gwneud e cweit yn yr un ffordd. Right, nawr, i ni'n mynd i fod yn animeiddio cymeriad yn dweud y cyngor sydd â chi ar waelod eich poster. Wedi gweld bwlio'n digwydd? Dwed wrth oedolyn cyfrifol. Right, wel, nawr te, i animeiddio, dewch draw i'r cyfryngau, fan hyn. A wedyn ni'n mynd i fynd trwy ma i fideos. A chi'n gweld, ar y porwr, mae botwm sy'n dweud animeiddio cymeriadau. Ar yr iPad, dyw'r botwm na ddim na. Pidwch yn poeni, mae ffordd arall gyda ni wneud e ar yr iPad. Right, felly, fideos animeiddio cymeriadau. Iawn, a dewch i ni gael mynd hyn. Nawr, mae eisiau chi ddewis cymeriad, nawr. Mae yna dros 250 o gymeriadau. Felly, sgrolwch drwyddo a chwiliwch am pa gymeriad i chi moyn. Fi yn licor y llew fan hyn. Felly, dwi'n mynd i fynd am y llew. Mae hyn yn edrych fel bod e'n barod i roi cyngor da i ni. Iawn, dyna ni. Right, a fi'n barod i recordio. Nawr, a fi nôl fan hyn i wirio'r sgript eto. Dyma ni, wedi gweld bwlio'n digwydd? Dwed wrth oedolyn cyfrifol. Nawr, os i chi mewn stafell swnllyd, a i chi siŵr o fod, yna allwch chi dicio ar y bottom yma sy'n dweud gwella lleferydd. A fyddai'n cael gwared ar yr holl sŵn yn y cefndir. Just cadwch llais chi sydd agosaf i'r ddyfais ac a gwared ar bawb arall. Nawr, i fi mewn stafell eitha tawel fan hyn, felly dim eisiau fi droi hwnna ymlaen, ond i chi mae'n syniad da fydden ni'n dweud i droi hwnna ymlaen. Right, ni'n recordio nawr te. Checko'r sgript unwaith to. Wedi gweld bwlio'n digwydd? Dwed wrth oedolyn cyfrifol. Right, a bant ni, recordio te. Cymru fi lawr. Wedi gweld bwlio'n digwydd? Dwed wrth oedolyn cyfrifol. Ie, wedyn chi'n gweld, ni'n clicio wedyn wedi gwneud ar ôl i fi orffen. Nawr, beth sy'n digwydd nawr yw, mae e yn... os o'n i wedi ticio gwella lleferydd, oedd y peth cyntaf byddai fe'n neud, cael gwared ar y sŵn cefndirol i gyd. Wedyn, mae e yn mynd i... mae fe'n mynd i matcho'n llais i wefusau y cymeriad, neu lip sync. A wedyn, mae'n mynd i animeiddio corff y cymeriad, dibynnu ar... tôn fy llais i. A unwaith mae'n barod wedyn, mae'n mynd i roi y cymeriad yma mewn i'r dyluniad. Un beth yn ofus i sôn wrthych chi amdano yw, nes i ddewis cefndir tryloiw. Mae hwnna'n bwysig. Sori, nes i'n ngofio wneud yna. Gyrwch chi ddangos hwnna i chi to. Sym eisiau fi recordio eto. Ond pan i chi'n agor hwn lan, dewyswch eich cymeriad, y nod, ond hefyd cefndir i chi moyn bod e'n gefndir tryloiws. Dyn ni ddim yn moyn unrhyw un o'r cefndiroedd yma. Iawn, achos unwaith chi wedi gorffen wedyn, chi'n gweld, mae'n dod mewn a'ch cymeriad chi i'r dyluniad, fel hyn, a mae yn defnyddio cefndir eich dyluniad chi'n hytrach na'r cefndir mewn mynd wrth animeiddio. Nawr, allech chi hefyd, falle, ddanfon e'r cefn. Allech chi dde-glicio, right-click, anfon i'r cefn, os chi eisiau, bod e tu ôl. Nawr, ydych chi'n bod beth, fi'n ffyco bod e ar y blaen. Felly, dwy'n i'r blaen, na ni. A na i just checo bod e ddim yn mynd â gormod o le. Wedi gweld bwlio'n digwydd, dwed wrth oedolyn cyfrifol. A na fe, beth chi'n meddwl hwnna de? Hwnna'n gret, ynddo fe? Right, dewch i ni gael neud hwnna ar yr iPad, a reina chi sy'n ar y porwr, mae'ch amser dych chi nawr i gael arbrofi gyda'ch recordio. Fi'n gael e-bost yn mynd, os na rhywun yn e-bostio, nagos, rhywun yn bwco cyfarfod, ynddo fe? Diflas iawn. Right. Nawr te, dyma fi nôl ar yr iPad. Beth i fi wedi gwneud te i gael y cymeriad yma mewn? Wel, mae eisiau ni i fynd nôl i dudalen cartref Adobe Express. Felly yn y cornel top ochr chwith, i chi'n gweld eicon Adobe Express, yr A liwgar, draw fyna wrth enw'r project. Clicio'r hwnna. Dyma ni nôl ar dudalen cartref. Right. Nawr te, ni'n mynd i animeiddio'n llais. Chi'n gweld y deilsen las? Tap ar hwnna. A mae'n agor yr un ffenest a weloch chi jyst nawr. Right, dewis cymeriad. Felly na i fynd am rhywun gwahanol tro ma. Beth am... O, fi licio'r bagiau yma. Mae'r un yn cool. Beth am y bag yma o'r enw pack. Right, gred.
allwch chi wella lleferydd os ych chi eisiau, chi'n gweld y togl na'r gwaelod. Newch yn siŵr bod y cefndir yn dryloiw, a ni'n barod i recordio. Tap ar recordio, ylaw microffon os oes angen, wedyn bydd e'n cyfri fi lawr o 3, a fi'n barod i recordio. Wedi gweld bwlio yn digwydd, dwed wrth oedolyn cyfrifol. Yna fe. Right. Nawr, mae hwn yn mynd i wneud yr un peth nawr, a beth welwch chi ar y porwr. Mae e'n mynd i sorto mas y sain, os i wedi ticio gwella lleferydd. Yna mae e'n mynd i roi fy llais i ar wefusau y cymeriad, animeiddio gweddill y cymeriad. Nawr, ond dyw e ddim yn mynd i roi hwn ar y prosiect. Dyma beth sy'n wahanol ar yr iPad. Ar yr iPad, i ni'n gorfod agor hwn mewn prosiect bach i hun a copio fe draw i'r prosiect i ni wedi bod yn gweithio arno fe lan ys nawr. Iawn? Yna swn o mwy cymleth nag yw e. Mae'n ddigon syml. Dych chi'n ei gael aros te. Unwaith mae wedi gorffen, bydd botwm yn dweud agor mewn prosiect neu agor yn y golygydd. Cofio beth mae'n dweud nawr. Dych chi'n ei gael gweld, dych chi'n ei gael gweld. Dych chi'n gweld yr olwyn na sy'n troi, bydd botwm yn dangos fan'na. Na ni, mae'n gweud agor yn y golygydd. Chi'n gweld na? Agor yn y golygydd. Right. Mae hwn just, mae'r ffordd ma weithio, o'n nhw'n rhoi'r botwm na mewn i drial e mas ar y porwr, i weld os oedd e'n gweithio dda. A chi'n bod mae'n gweithio'n gret, yn dweud. Felly gobeithio bydd hwnna'n dod i'r iPad nawr cyn bo hir, nawr bod nhw'n hapus gyda fe. Right, dyma fe fan hyn, mewn prosiect i hun. Iawn, felly... O, pam sy'n clywed hwnna na re? Pam sy'n clywed hwnna? Dylen i fod yn clywed e. Chyn i gael trial na to. Ys mo fe'n symud chwaith. Sgwni os mae'r recordiad na wedi gweithio. Lle bod e heb. Right. Wel, chi'n bod beth, na i fynd ymlaen gyda beth sy'n angen neud nesaf o ran cael hwn mewn i'r prosiect, achos sy'n eisiau chi weld fi'n recordio to, sa'n meddwl. Right. I gael hwn mewn i'r prosiect, mae eisiau chi yn gynta i arbed y prosiect yma. Iawn, felly, newn ni jyst arbed hwn fel cymeriad Gwrth-Fwlio. Cymeriad Gwrth-Fwlio. Iawn, na fe. Hwna wedi enwi. Right. A nawr... O, mae yn symud fyna nawr. Oedd e jyst ddim wedi llwytho, felly. Dych chi'n cael trial to? Oce, wel rhywbeth yn mynd mlaen gyda fe iPad i fan hyn. Ond beth sy'n eisiau chi wneud yw copio hwn a glido fe mewn i'ch prosiect i ni wedi bod yn gweithio na fe. Felly, i gopio fe, dwi'n mynd i ddala mis lawr am sbelfach ar yr cymeriad. Na ni, chi'n gweld, am yr ddewislen yn ymddangos, a i fi mynd i ddewis copio. Iawn. Nawr, fi mynd i fynd nôl mas i dudalen Cartref Express, clicio'r icon Express, gornel top o'ch chwyth. A fi'n mynd i fynd nôl mewn i'r prosiect yr poster. Nawr, allwch chi fynd mewn i eich stwff ar y chwyth, a gore fan hyn. Bydd e'n dangos lan yn eich ffeiliau fan hyn, chi'n gweld? Gwrth-Fwlio 2024, agor hwnna lan. A beth fi'n mynd i wneud yw, mae eisiau bod fi ar yr ail dudalen, wel ma fe fan hyn. Gret, a dwi'n mynd i ddala mis i lawr a glido. Iawn, a dyma ni, na fe, mae'n halat yn bach amser i lwytho mewn, iawn. A dyma ni, yr cymeriad nawr, heb gefndir, yn glido mewn. Na fe, mae wedi llwytho, llai ailfeintio fe, fel bod fi'n gweld y testyn yn glir. Right, nawr te, dych chi'n gweld, ydw yn chwarae fan hyn. Yn edrych fel bod e yn bihafio nawr. Wedi gweld bwlio yn digwydd, dwed wrth oedolyn cyfrifol. Ia, gret. Yna fe. Yn gweithio gyda fi nawr fyna. Iawn.
Felly, dyna ni wedi animeiddio fe. Nawr, os yna beth eraill chi'n gwneud? Wel, oes, gallech chi fod yn ychwanegu sain. Chi'n gweld mae'n gweud ychwanegu sain ar waelod eich llinell amser. Gallech chi glicio ar hwnna a roi cerddoriaeth gefndirol mewn. Mae yna, gallech chi ychwanegu ragor o bethau. Gallech chi ychwanegu eiconau wrth ochr y cymeriad i lenwi'r daflen tyma bach. Ond ni wedi gorffen o ran beth o'n i'n bwriadu wneud gyda chi heddi. A nawr mae ydych chi ddwy fersiwn wrth gwrs. Mae ydych chi fersiwn animeiddiad a hefyd fersiwn gyda'r hun y ffrindiau ysgol allech chi argraffu. Nawr, i rannu hwn, chi'n gweld y cornel top ochr dde, mae ydych chi'r botwm rannu. Nawr, os ych chi yn dewis dolen gweld yn unig, mae hwnna'n cyhoeddi eich animeiddiau chi i'r we. Unrhyw un sy'n clicio ar hwnna, byddwn nhw yn gweld eich animeiddiad, chi clywed eich cymeriad chi'n siarad a gweld yr animeiddiad. Iawn? Neu, wrth gwrs, allech chi glicio ar y botwm lawr lwytho, yr saith yn pwyntio i lawr. A fan hyn, allech chi lawr lwytho hwn fel ffeil MP4, MP4. A gweud y gwir, fel arfer, byddai ni ddim yn meddwl bod eich athrawon chi moyn bod chi'n lawr lwytho. Fel arfer, felly byddai nhw moyn bod chi'n rhannu dolen, felly. Right. Felly, dyna ni wedi gorffen ein her gyntaf ni. Ni'n barod i symud ymlaen i'r ail her ar gyfer yr hanner awr nesaf. Nawr, tra bod chi yn sorto mas diwedd eich prosiect cyntaf, dych chi fi gael just mynd nôl i fan hyn, tra bod chi yn sorto mas eich prosiect cyntaf, just ambell nodyn te, dych chi'n gael mynd trwy reina leifi yma. Cynni, cwpl o bethau da fi i gyhoeddi i chi. Yn gynta te, wythnos nesaf, beth sy'n mlaen wythnos nesaf? Wel, ar ddydd Mawrth, mae cynhadledd COP29 ymlaen, reit nawr ar hyn o bryd, le mae pobl pwysig ar draws y byd yn trafod yr hinsawdd a beth sydd angen wneud mwyn atal newid hinsawdd neu arafu newid hinsawdd. Felly, bydd ni wers arbennig ar eich cyfer chi ar thema newid hinsawdd COP29 ar ddydd Mawrth. A wedyn y diwrnod canlynol ar ddydd Mercher, felly wythnos i heddi, mae da ni wers fyw arbennig ar gyfer wythnos diogelwch y ffordd. Mae'n wythnos diogelwch y ffordd wythnos nesaf, a ni'n mynd i fod yn gwneud gwers i chi ar hwnna, sydd wrth gwrs yn bwysig iawn. Athrawon, os licech chi ddod i unrhyw un o'r ddwy sesiwn yna, neu hyd yn o'r ddwy, pam lai, yna gyd sydd eisiau chi wneud yw mynd draw i arweinwyr.express.cymru a chofrestru ar gyfer y sesiwn. Hefyd, athrawon, os ych chi digwydd bod yn tynnu lluniau heddi o'r dosbarth yng nghanol y gweithgareddau byw yma ac yn mynd i bostio nhw ar y cyfryngau cymdeithasol eich ysgol chi, yna byddai ni yn dwlu gweld bod chi yn tagio fi mewn fyd, fel bod fi'n gallu gweld pawb yn mwynhau a gweld gwaith gwych eich disgyblion chi. Felly, os ych chi yn postio ar y cyfryngau cymdeithasol, yna, os gofiwch chi, yna, please tagiwch at Adobe for Edu, at Ysgol Ddigidol, neu at Bredydd J, neu at Bredydd Jones, ddewch chi o hyd i fi, ble bynnag i chi'n postio, a fi'n dwlu gweld gwaith eich disgyblion chi. Right, iawn, dyna'r cyhoeddiadau wedi wneud te. Yr un ola, fi'n cael yn ngofio wneud hwn, os ych chi yn gwylio y fideo yma ar YouTube, yna, a bydde fe'n help enfawr iawn, help enfawr i fi i gadw sesiynau yma i redeg os newch chi hoffi a tan ysgrifo i'r sianel YouTube. Felly mae'n beth bach i wneud, fi'n siŵr mae'n weithiau teimlo fel rhywbeth dibwrpas i wneud, ond mae'n wirioneddol yn help enfawr i ni i gadw sesiynau yma i fynd. Felly os ych chi ar YouTube, hoffwch y fideos gwelwch yn dda a tan ysgrifwch i sianel YouTube yr Ysgol Ddigidol. Diolch yn fawr. Right, yn ymlaen i'r weithgaredd nesaf. Felly mae eisiau fi gael y sgrin ma lan, a mae eisiau fi gael hwnna bant. Right, a ni nôl ar y porwr yn barod ar gyfer ein ail weithgaredd. Beth yw'r ail weithgaredd? Wel, dechrau ni gysgrolio lawr. Her 2, dyma ni. Syml iawn, ni'n mynd i ddysgu sgiliau golygu fideo syml ar gyfer rhoi cyngor ar fwlio. A mae 3 darn o gyngor dy fi fan hyn i chi. 3 darn o gyngor, felly i fi yn mynd i fod yn creu fideo syml ar rheina. E-bost wedi pingan efo rhywun yn gweud helo yw e. Nage. Rhywun yn neud cyfarfod eto. Right, iawn.
dechrau ni gael mynd draw i Express i wneud dechrau ar y fideo yma. Right, mae eisiau bod ni yn mynd nôl i dudalen cartref Express, a chi'n gwybod fel i wneud na nawr, ni'n clicio ar yr eicon liwgar fan hyn yn y cornel top ochr chwith. Clicio hwnna, a ni nôl ar dudalen cartref, a ni'n mynd i fod yn creu fideo. Felly, dyfalwch, pa deilsen ni'n mynd i glicio arno fe? Wel ie, yr un oren wrth gwrs sydd yn dweud creu fideo. Right, cliciwch ar hwnna, creu fideo, dyma ni. Right, nawr, beth ni'n mynd i wneud pan ni'n creu fideo yw, yn gyntaf, yw just sorto mas ein y clips i ni moyn defnyddio. Just y clipiau i ni moyn defnyddio. Felly, i ni'n mynd i ddefnyddio 4 clip. Un ar gyfer y teitl, cyngor ar fwlio. A wedyn un ar gyfer hwn, un ar gyfer hwn, un ar gyfer hwn. Right, felly cyngor ar fwlio. Fel allai gael pwy fideo bydde'n dda fel cefndir hynna. Dewch ni gael mynd i'r cyfryngau ar y chwith. A lan ar y top, dwi'n clicio ar fideos. A mewn yn hyn nawr, allai chwilio am fideo. A be dwi'n mynd i wneud yw, allan ni chwilio am rhywbeth fel advice. Gair Saesneg advice. Iawn, advice. Neu, allan ni just chwilio am y gair help. Dyma ni, math yma o beth. Fi licio hwn. Pobl yn cydweithio fan hyn. Pobl yn gwneud pawen lawen fyna. Mae rhyw fath o pawen lawen. Hwn yn un da fan hyn hefyd. Licio hwnna. Felly, dywyswch fideo. Dwi'n meddwl bod y help yma. O, hwnna'n un dda, yn dwi? Y ferch ma'n dala calon i fyny. O, ar dderchog, fi'n mynd am hwnna fi'n credu. Felly, dewis eich clip, a na fe wedi ychwanegu mewn ar y linell amser. Right, fi'n mynd i wneud un peth ar yr iPad nawr, ar gyfer y lygfa gyntaf, fel bod pobl yr iPad yn cy dechrau arni. Right, le wedi colli'r llygodau yn to nawr, le ma fe? Le ma hi? Cael hi fan hyn. Right. Cynni ar yr iPad. Felly, fi'n nôl i'r tudalen cartref. Dwi'n clicio wrth gwrs ar yr eicon Express yn y cornel top ochr chwith. Ni'n mynd i fod yn creu fideo. Felly, i fi wneud i wasgu ar y botwm oren sydd yn dweud creu fideo. A draw'r ochr chwith, i fi wneud fod yn chwilio yn y cyfryngau. Felly, cyfryngau, fideos, chwilio fideo, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn eto am help. Oedd hwnna, ges i sawl canlyniad da fyna o dan help, oedd fe? A o'n i licio rhain yr ffrindiau yma'n cydweithio ar traff, yn meddwl. Disgwyl ni. Right, great. Felly na'r clip fideo cyntaf wedi wneud. Felly beth i ni'n wneud ar gyfer y gweddill? Wel, dechrau ni gael mynd nôl i'r porwr i gael gweld. Right. Ar y gwaelod, ar eich llinell amser, fe welwch chi fotwm sy'n dweud ychwanegu golygfa. Ar yr iPad, just box gyda arwydd plus yw e. Iawn, yr un peth, ond just arwydd plus fan hyn. Dwi'n mynd i glicio hwnna, chi'n gweld dwi'n cael golygfa wag newydd. A beth sy'n eisiau fi wneud nawr yw chwilio fan hyn am fideo addas arall. Felly, beth yw'r darn cyntaf o gyngor? Os wyt ti'n gweld bwlion digwydd, gwna rhywbeth os yw'n ddiogel. Cefnoga'r person wrth gerdded i ffwrdd gyda nhw. Right, so beth am plant yn cerdded? Bydde hwnna'n dda, bydde fe? Felly, na i chwilio yn fideos am children walking. Trin ni hwnna. Felly, just grŵp, dyma ni. Grŵp o ffrindiau fan hyn, yn cerdded, gret. Mae'r grŵp o ffrindiau na, felly, yn helpu un sy'n cael ei bwlio wrth just gweud, hei, direm wac gyda ni. A cerdded i ffwrdd gyda nhw. Gret. Delfrydol. Nawr, sa'n poeni ar hyn o bryd am hyd y golygfeydd yma. Chi'n gweld, mae'r olygfa na nawr yn enfawr, mae'n 27.9 eiliad. Sdim ots am nawr. Iawn, na i sorto hwnna mas hwyrach ymlaen. Dewch i ni gael ychwanegu'n golygfa nesaf. Felly, dwi'n mynd i glicio ar ychwanegu golygfa. A dyma ni. Trydydd golygfa. Wag. Nôl y fi i'r dudalen heriau, beth yw'r un nesaf? Dweda wrth y person dy fod yn fodlon mynd at oedolyn cyfrifol gyda nhw. Oedolyn cyfrifol. Felly bydde fideo o
athro neu athrawes, rhywbeth fel yna'n gwych fan hyn, bydde fe. Felly, o dan y fideos nawr, na i chwilio am teacher. Fi'n mynd hyn, teacher. A rhyw oedolyn mewn ysgol, jyst dim rhaid bod yn athro neu'n athrawes, wrth gwrs. Mae llwyth o oedolion eraill i ni'n gallu ymddiried yn nhw mewn ysgol. A dewis un sydd yn edrych fel person allwch chi siarad gyda. Dewch chi gweld, wel, falle ar un yma yn edrych yn gret. Iawn, clic fanna, a mae hwnna wedi ychwanegu. Right, felly na'r un olygfa nesaf wedi wneud. Right, dewch chi gael ychwanegu golygfa arall te. Dyma'r un olaf yn awr. A beth yw'r peth olaf? Bydda'n gefn i rywun sy'n cael ei bwlio wrth wrando arnynt a bod yn gefnogol. Right, well, just plant yn siarad sy'n eisiau wneud, ynddo fe? Beth wedi children talking. Oh! Dyma'n gweithio. Drwy to. So fe fodlon i fi deipio. Na, mae'n digwydd weithiau. Dwi ddim fodlon i chi deipio. Os gewch chi hwnna, mae eisiau ei wneud refresh. Cliciwch ar botwm ail lwytho fan hyn. A fan hyn, nawr bydd e'n cynnig, chi weld? Mae'n gweithio nawr. Rhyfedd yn fe. Children talking. Na fe. A i fi moyn just gweld. Nhw'n cael hwyl fan hyn. Chwarae gyda blawd. Just gweld plant yn siarad y gilydd. Beth fel hyn yn gret. Oh, right, chi weld, mwyn wedi ychwanegu hwnna fel golygfa mewn yn hwn. Na, dim diolch. Na i ddileu hwnna. A reswm wedi gwneud na yw achos bod y pen chwarae, y linell ddi yma, yn yr olygfa gyntaf. Na i ddod draw i'r olygfa wag yma. A nawr pan dwi'n clicio na fe, chi weld, mae'n gosod, mae'n llenwi'ch tudalen chi. Right, felly dyna ni'r clipiau fideo i gyd mewn lle. Iawn. Nawr, mae eisiau testyn yna i ar y sleid gynta. Sa'n meddwl bod eisiau testyn yna fi ar y golygfeydd yma i gyd, ond mae eisiau testyn ar yr un gynta yma. Felly, dewch nôl a'ch pen chwarae, y linell ddi yma, i'r olygfa gynta. A mewn fan hyn, dwi yn mynd i glicio ar testyn. Iawn. A dwi'n mynd i roi mewn fan hyn, Wythnos, Gwrth-Fwlio 2024, rhywbeth fel yna. A beth am ddefnyddio'r un technegau, felly anethwch chi ddefnyddio draw yn y poster, sef, felly cynllun dynamig, ychwanegu siap efallai, ydych chi moyn cyfnewid y siap, dyma ni, mae hwnna'n edrych yn gret, yn dweud, a dwi'n moyn torri'r testyn allan, mae hwnna'n gweithio neis, a dwi'n moyn dewis ffont trwchus, sy'n mynd i wneud y testyn yma i sefyll bant o'r dalen. Gret. Fel na. Na fe. Mae hwnna yn edrych yn hyfryd. Sdim rhaid i'r siap yma i fod yn ddi, chwaith. Allen ni fynd lawr i'r siap fan hyn. Chi'n gweld yma'n gweud bod e'n ddi. Allen ni fynd fyna. A dewis yr pipet fan hyn. A gweud rhaid fi moyn bod hwnna'r un lliw a y denim ar y dungarees. Y ferch sydd â fi ar y sleid yma. Na fe? A chi'n clymu'ch dyluniad gyda'i gilydd wrth ddefnyddio yr un lliwiau. Right, felly mae hwnna'n edrych yn gret dy fi ar y sleid gyntaf. Right, fi yn mynd i wneud o draw i'r iPad nawr i gael dal o lan, achos fi'n siŵr bod chi yn brysur yn ychwanegu'ch golygfeydd, ychwanegu'ch testyn ac yn y blaen. Just checo bod, na fe, pan mae hi'n dod ar galon y mas, popeth dal yn gweithio, ydy. Ydy, mae'n edrych yn wych, yn dweud. Right, nôl i'r iPad te. Right, beth fi'n mynd i wneud? Right, chi'n cofio ar y gweilo fyna, mae dyn ni'r botwm plus. Tap ar hwnna, a dwi'n moyn fan hyn, children walking. Children walking, gynta. Cerdded i ffwrdd. Iawn. Nawr un clip fyna. A wedyn, clicio eto wedyn ar y plus ar y gweilod. Just aros i hwnna i lwytho. Clicio ar y plus ar y gweilod. Mae'n mynd i roi golygfa newydd i fi. A fan hyn dwi'n mynd i chwilio am teacher. Iawn.
ar gyfer yr oedolyn cyfrifol, dyma ni. A wedyn, dwi'n mynd i ychwanegu golygfa arall, clicio ar y plus ar y gwaelod fyna, golygfa arall. A fan hyn, hwn yw i siarad a bod yn gefn. So, children talking. Iawn. Os na un fan hyn dy fi o blant yn cael sgwrs dy gilydd. Yna felly. Na fe, gred. A wedyn mae eisiau testyn yna fi nôl, felly na i lusgo'r pen chwarae nôl i'r dechrau. A fan hyn na mae eisiau fi roi y teitl, felly testyn, ychwanegwch chi testyn, Wythnos, Gwrth-Fwlio 2024, a i fi yn mynd i fynd i'r cynllun testyn, dynamig, sgol o lawr, sharp, ydw please, beth am newid, cyfnewid reina, great, maint y sharp, eisiau hwnna efo'n fwy, ie, le fi moyn hwnna fod, fan hyn felly, na fe. A na i ddim torri'r testyn allan, ond chi'n gwybod beth, mae'r awyr las yna'n hyfryd, felly fi'n mynd i ddewis lliw yr awyr las yma. Hyfryd. Ac yn olaf, mae eisiau fi newid y ffont i rhywbeth mwy trwchus. Hwna'n un gret. Na fe. Iawn. Mae hwnna'n un wneud. Iawn. Beth sy'n eisiau gwneud nesaf? Wel, yn syml iawn nawr, i ni'n mynd i fod yn recordio troslais ar bob golygfa. Unwaith ni'n recordio troslais, ni'n gwybod wedyn pa mor hir sydd angen i'r olygfa na i fod. Felly, chi'n bod, yr olygfa yma sy'n 27.9 eiliad. Dyma ni, 27.9 eiliad. Wel, sdim angen iddo fe fod mor hir na. Ond ar hyn o bryd, sa'n gwybod pa mor hir sydd eisiau fe fod. Felly, unwaith byddai'n recordio troslais, byddai'n gallu torri hwnna lawr. Right. Dyma fi de, dwi wedi dod ar pen chwarae nôl i ddechrau'r fideo, nôl i'r olygfa gyntaf. Fan hyn. A fi'n barod recordio troslais yr olygfa gyntaf. Felly, dwi'n mynd i fynd draw i'r cyfryngau ar yr ochr chwith. A tro hyn, dwi'n dod i fyny i'r sain a recordio troslais. Nawr, dechrau recordio, felly fe rai chi clicio o law neu rhywbeth fel yna, a wedyn, dyma beth dwi'n mynd i ddweud. Dwi'n mynd i roi dyma gyngor ar gyfer Wythnos Gwrth-Fwlio. Dyma gyngor ar gyfer Wythnos Gwrth-Fwlio. Na fe. Iawn, a chi'n gweld, mae wedi roi'r troslais yna lawr ar yr llinell amser fan hyn. Felly, stym angen gweddill yr olygfa ma yna. Iawn? Achos dwi jyst yn mynd i gael tywelwch tra bod y ferch yma yn dal y galon goch yma. Felly, beth sydd eisiau fi wneud yw cydio yn ymyl y clip fideo yma a just hisgo fe nôl i tua fyna. Chi'n gweld, sa'n mynd nôl o fe reit nôl i ymyl y troslais. Chi'n moyn bod yna chydig bach o fwlch, ond ydych chi ddim yn moyn bod rhyw eiliadau mawr o dywelwch chwaith. Right, nawr te, ar gyfer yr un yma, i fi mynd i fod yn darllen hwn. Os wyt ti'n... Os wyt ti'n gweld. Felly, be fi'n mynd i wneud yw, fi'n mynd i ddechrau recordio a newid draw i'r tab yma. Iawn? Felly, dwi wedi gosod yr pen chwarae yn y lle cywir, fan hyn, dechrau'r ail lygfa. A nawr dwi'n mynd i fynd i recordio troslais. Pan dwi'n dechrau recordio, ar ôl y fe gyfri lawr 3, 2, 1, fi'n mynd i newid draw i'r tab mwyn darllen y sgript. Felly, dechrau ni gael bant ni, dechrau recordio 3, 2. Os wyt ti'n gweld bwlio yn digwydd, gwna rhywbeth os yw'n ddiogel. Cefnoga'r person wrth gerdded i ffwrdd gyda nhw. Fech, wel, yn dod nôl i Express, oedd e dal yn recordio tra bod fi ar y tab y dudalen heriau, a na fe, mae wedi recordio'r troslais fan hyn, a fi nawr eich gweld bod dim angen yr holl fideo yma, felly lle just lusgo hwnna nôl, gadael rhyw fwlch bach, a na fe, hwnna wedi wneud. Right, a fi'n barod ar gyfer y olygfa nesaf. Beth yw'r sgript o tro hyn? Dyma fe fan hyn. Sain, recordio troslais, dechrau recordio, cyfri fi lawr,
Dweda wrth y person dy fod yn fodlon mynd at oedolyn cyfrifol gyda nhw. Na fe? Tocio hwnna nôl. A ni'n barod am yr un olaf. Dyma'r sgript. Iawn, chi'n gweld pa mor rwydd yw hwn nawr. Dwi jyst yn gosod y pen chwarae, y linell ddi fan hyn. Sain, recordio dros llais. Dechrau recordio. Byddai'n gefn i rywun sy'n cael ei bwlio wrth rando arnynt a bod yn gefnogol. Right, nawr, gyda'r un ola yma, chi'n gweld, mae'r troslais yn hirach na'r clip fideo, sy'n gallu bod yn broblem, achos wedyn chi'n cael rhyw just screen wen. Nawr, beth yw'ch chi'n neud gyda hwnna yw, chi'n gweld y fideo yma sydd ddim ddigon hir, wel, allai ddim estyn allai ddim creu ragor o fideo ar hyn o bryd, mae AI gael sy'n gallu neud hwnna, ond ddim yn express quite eto. Ond beth allai neud yw arafu'r fideo yma, so na i arafu hwn, slowo fe lawr, wel, bydd chwarae fe hyd wedyn yn cymryd mwy o amser fydd e. Felly ar hyn o bryd, gyda'r clip nawr i ddewis, clicio arno fe, chi'n gweld draw'r ochr chwith, ar hyn o bryd mae e ar 100%. Felly os na i fynd â hwnna lawr i 50%, mae hwnna'n mynd i roi dwbl hyd y fideo i fi. Chi'n gyd sy'n rhaid fi wneud nawr yw llusgo ymyl y clip y ffordd arall. Achos nawr mae da fi hen ddigon o clip fideo. Ia, felly os ych clip fideo chi ddim yn ddigon hir, jyst arafwch e lawr a bydd e'n dyblu y hyd. A os ych chi'n mynd lawr fe i 25%, wel mae hwnna'n llosi hyd eich fideo chi gyda 4, no? Mae 4 gwaith yr hyd. Diar anwyr. Right, yr un bach gwyn yma sydd wedi ymddangos, 3 dot delays, dim eisiau hwnna nai. Right, nawr, yr troslais da fi nawr wedi wneud ar bob golygfa. Ydych chi'n cael gwylio'r fideo yma? Dyma gyngor ar gyfer wythnos Gwrth-Fwlio. Os wyt ti'n gweld bwlio yn digwydd, gwna rhywbeth os yw'n ddiogel. Cefnoga'r person wrth gerdded i ffwrdd gyda nhw. Dweda wrth y person dy fod yn fodlon mynd at oedolyn cyfrifol gyda nhw. Byddai'n gefn i rywun sy'n cael ei bwlio wrth rando arnynt a bod yn gefnogol. Iawn, nawr, os ych chi moyn bod yn ffyslyd, a'i fi yn, ych chi'n gallu zoomo mewn. Chi'n gweld cael ddefnyddio y togl yma, zoomo mewn ar chi'n eich amser. Achos beth i fi yn gallu clywed yna yw clics y llygoden ac yn y blaen. Felly, os ych chi moyn cael gwared ar clics y llygoden, defnyddiwch y pen chwarae. Right, fyna. Nawr, fan hyn i fi'n dechrau siarad. Felly, allan ni docio y troslais nôl i fyna. Iawn, a jyst tynhau pethau tyma bach. Byddai'n gefn i rywun sy'n cael ei bwlio wrth rando arnynt a bod yn gefnogol. Chwel y clic ar y diwedd, sa'n moyn e? Sa'n moyn e? Felly, a nôl â hwnna i pan i fi'n siarad. Dwi'n mynd i glicio chwarae, wedyn dwi'n mynd i glicio chwarae eto i poso fe, i oedi'r fideo na, pan i fi wedi gorffen siarad. A bod yn gefnogol. Fyna, felly mae yna glic yn digwydd just fan hyn. Felly, dewch i ni gael just tocio hwnna nôl. Gweld? Nawr, dim angen bod chi'n neud hwnna. Byddai'n gefn i rywun sy'n cael ei bwlio wrth rando arnynt a bod yn gefnogol. Chi'n gweld hwnna'n swnio lot mwy proffesiynol nawr, yn dweud, heb y clics y llygoden. Os ych chi'n mwynhau potsian gyda pethau fel yna, yna ewch amdani a ewch mewn a golygwch eich troslais fel bod e'n fwy proffesiynol. Right, yn ola, fi moyn falle dweud ar diwedd, diolch am rando, neu diolch am wylio'r fideo. Felly, chi'n gwybod beth fi'n mynd i wneud yw dyblygu'r olygfa gyntaf yma yn gyfan gwbl heblaw am y troslais. Felly, ni'n glicio'r 3 dot a dewis dyblygu. Nawr, mae wedi dyblygu fe reit drws nesa. Pidwch y phoeni, a mae wedi gwthio nawr y troslais allan o drefn. Pidwch y phoeni, ni'n gyd sy'n rhaid i wneud yw clicio ar yr olygfa newydd yma, llusgo fe i ddiwedd y res. Na fe, am yr troslais pob golygfa arall yn iawn. A beth am jyst recordio troslais bach newydd ar olygfa ola yma te. A i'r cyfryngau, sain, recordio troslais. A wedyn, y gif i ni wefyn yw diolch am wylio. A byddwch yn ffrindiau da. Diolch am wylio, a cofiwch, byddwch yn garedig. Na ni. A mae hwnna da fi, tocio hwnna nôl.
Right, wel, mae'r fideo yma bron ar ben. Sydd yn beth da, achos mae'r wers bron ar ben. Mae 5 munud bach ar ôl dyn ni. Felly, beth yw'r pethau bach proffesiynol arall allai wneud i wella fy fideo? Wel, dyma'r un cyntaf. Cerddoriaeth gefndirol yn bendant. Mae'n gwneud llwyth o wahaniaeth. Felly, dwi'n mynd i fynd nôl ar pen chwarae, y linell ddi, roed nôl i ddechrau y prosiect, roed nôl i ddechrau'r fideo, a dwi'n mynd i ddewis sain. A lawr fan hyn wedyn, dwi'n mynd i sgrolio lawr a chwilio falle background, falle. Dych chi'n gael mynd i background, gweld y cyfan. A oes na rhywbeth mewn fan hyn sydd yn, beth yw hwn, somewhere out there. Ie, falle. Frames of life, peaceful. Falle. Look up to the sky. Nah. Inspired workflow. O, fi licio hwnna. Ie, gred. Felly dwi'n mynd i clicio ar hwnna nawr. So, os ych chi'n hapus gyda fe, cliciwch ar enw yr gan, a mae'n rhoi fe, chi'n gweld, lawr, dyma fe, lawr nawr ar y linell amser. Yr unig beth yw, mae'n rhoi fe mewn ar 100%. Sydd, chi'n bod, os na i chwarae hwnna, bydd chi braidd yn clywed yn llais i. Dyma'r gyngor ar gyfer Wythnos, Gwrth-Fwlio. Na, ddim yn greu. Felly mae eisiau dod lawr a lefel y sain, chi'n bod, mhell lawr o dan hanner, fwy lawr rhywbeth tebyg i 20%, felly hyd yn oed yn llai. Iawn? Chi'n cael trial yna nawr. Dyma gyngor ar gyfer Wythnos, Gwrth-Fwlio. Ie, hwnna tipyn o well. Os wyt ti'n gweld bwlio yn digwydd, gwna rhywbeth. Na, ar ddiwedd y fideo, beth sy'n digwydd y gerddoriaeth yna, dych chi'n ei gweld? Byddwch yn garedig. Mae'r gan jyst yn mynd dyn, yn stopio. Felly, i fod yn fwy proffesiynol, cliciwch ar eich darn gerddoriaeth a pylwch y sain allan ar diwedd. Fel arfer, dim angen pylu mewn. Fel arfer, mae dechrau can yn dechrau yn ddigon, chymod, mae'n swno'n ddigon disymwth, mae'n ddigon naturiol. Ond mae diwedd y clip angen pylu allan fel arfer. Nawr, yr hyd diofyn yw 2 eiliad, a fydden ni'n dweud bod hwnna'n bach yn hir a gweud y gwir, felly bod eiliad yn ddigon o pylu allan. Dych chi'n gael trial yr clip ola yna. Gryndwch mas nawr am yr gerddoriaeth yn pylu, yn ffeido mas. Diolch am wylio, a cofiwch, byddwch yn garedig. Hyfryd. Hyfryd, mae hwnna'n gweithio'n hyfryd. Right, un beth sy'n ar ôl dy fi i wneud i'r hwn, wel, sa'i di enwi'r prosiect, felly 2 beth. Ond fi hefyd yn moyn ychwanegu trawsnewidiadau. Iawn, ar hyn o bryd, pan i ni cyrraedd diwedd golygfa 1, mae e'n neidio yn syth o ddiwedd golygfa 1 i bam, dechrau golygfa 2. Felly trawsnewid yw ffordd o fynd o olygfa i olygfa, neu o clip fideo i clip fideo, mewn ffordd sydd ddim yn torri yn syth. Ni'n galw hwnna'n mae'n torri o un i'r llall ar hyn o bryd. Felly, mae yna bethau eraill allwn ni gael yn hytrach na torri. Os gliciwch chi ar y plus rhwng unrhyw 2 olygfa, llwch chi ddewis ychwanegu trawsnewidiad. Nawr, mae 6 dewis dych chi. Os chi'n hofro drostyn nhw, chi'n gweld? Un ohonyn nhw yw bod ni'n pylu i ddi a dod nôl lan ar yr ail olygfa. Fel na. Neu, pylu i wyn a dod nôl lan. Neu, pylu toddi o un i'r llall. Toddi o un i'r llall. Neu, bod un golygfa'n gwthio, neu llithro, neu weipio. Felly, na fi'n am weip y tro yma, fi'n meddwl, pam lai. Mae rhaid chi wahanol bersonoliaethau hefyd. Llwch chi gael wahanol gyfeiriadau. Iawn? Weipio lan, lawr, chwith i'r dde, ac yn y blaen. Dewis yr un i chi moyn. Nawr, beth allwch chi wneud wedyn yw, yn hytrach yn wneud na ar gyfer pob un golygfa, allwch chi jyst clicio defnyddio gyda phob golygfa. A nawr, mae wedi gosod yr effaith trawsnewid na ar draws eich prosiect yma. Dyma gyngor ar gyfer Wythnos, Gwrth-Fwlio. Os wyt ti'n gweld bwlio yn digwydd, gwna rhywbeth os yw'n ddiogel. Cefnoga'r person
wrth gerdded I ffwrdd gyda nhw. Rosach am y trawsnewidiad. A na fe. Dweda wrth y person dy fod yn fodlon mynd. Right, great. Wel, yr unwaith dwi heb wneud nawr yw enwi hwn. Felly, dych chi'n alw hwn yn fideo Gwrth-Fwlio 2024. Beth yw'ch chi'n neud gyda'ch fideo ar ôl gorffen? Wel, eto, allwch chi lawrlwytho fe fel ffail MP4, MP4. Falle bod eich athrawon chi moyn I chi storio hwn mewn Google Drive, OneDrive, neu fy ffeiliau J2 rhywbeth fel yna. Felly allwch chi just lawrlwytho fe o Express a llwytho fe mewn I ble bynnag I chi moyn cadw'ch gwaith. Neu, fel gyda yr animeiddiad, os gliciwch chi ar rhannu a dewis dolen gweld yn unig, yna bydd hwnna'n creu dolen, unrhyw ti'n clicio ar yr URL, ar y link na, ar y ddolen na, bydd nhw'n gweld eich fideo chi wedi coeddi ar y we. Hwnna'n ffordd hyfryd a thaclus o rannu eich gwaith digidol. Right, na fe boes, ni wedi dod I ben. Gobeithio bod chi wedi mwynhau y wers, fi wedi cael lot o hwyl ar y tasgu yma. Diolch enfawr I chi am ddod, diolch am reina o'n chi nath e-bostio I ddweud siwmai. Cofiwch, os ych chi yn mynd am eich pwyntiau ar gyfer party pizza, tinnwch luniau a llenwch y ffurflen pan ddaw'r e-bost na trwyddo. Cofiwch gyfrestru ar gyfer sesiynau wythnos nesaf, os ys diddordeb ydych chi ddod, bydde fe'n wych i'ch gweld chi na. Diolch am ymuno gyda fi, mae wedi bod yn bleser fel arfer, a joiwch gweddill yr wythnos, a hwyl fawr am y tro. Hwyl!